Юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозган өчен штраф күләме арттырыла. Был сара водительләр арасында дисциплинаны арттырырмы? Бүген юл хәвефсезлеге турында һөйләшәбез. Һаумыгыз, эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы Дәүләт автоинспекция инспекторы Рифмер Хөсетдинов. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Шулай итеп, әлеге вакытта еңел булмаган һава торышы, үзгәрсән һава торышы, берсә ямгыр, берсә буран, я булмаһа көзге юл сымак ялтырап ята. Был юлдарда нинди кыенлыктар тудыра? Әлбәттә инде кыенлыктар һәрбер мизгелдә тудыра бит инде. Бу кышкан гына түгел бит инде. Язда инде үзенең мизгелендә кыенлыктары бар, ягыһында үз кыенлыгы бар, көзендә инде үз кыенлыктары бар. Был кыш мизгелендә бозлавык бит инде, кар яуу, шул кыенлыктары Һеҙҙең хеҙмәткәрҙәр нисегерәк эшләй? Беренсе тапҡыр юл ябылып алды республика буйынса. Әлбиттә, шул ҡарҙар күп бит инде юлдарҙа. Шуға инде күп машиналар йөрөй бит инде юлдарҙа. Шуға күрә юлды ябырға тура килә. Сөнки күп ДТП-лар шул арала теркәленә. Әйткәндәй, бына 2025 йылдың башынан алып, күпме юл хәрәкәтендә авария теркәлде икән? 2000-дә, январьдан алып, хәзерге вакытта безнең теркәленгән 170 юл транспорт вакыйгалары, мәрхүм булгандар 30, һәм дә инде имгәнгән 217 кеше. Был аварияларда балалар катнашлыгы күпме уларның һаны? Авариялар һанлыктар 20 январьдан алып хәзерге вакытка 20 бала теркәленгән, унан тыш мәрхүм булган бер бала, ул да буга шул Стерлетамак районында. Мәрхүм булган Кызганска каршы 9 яшьлек кызыкай. Сәбәптәре нимәле ошо юл транспорт вакыйгаларының, аварияларның гомумән? Бул авариялар сәбәптәре иң беренче инде юлда югалтуу, юл транспорт игътибарһызлык, югалтуу да, һәм дә инде каршыһыҙлыкка сыгуу. Каршыһыҙлыкка сыгуу шулай да. Был инде төрлө сәбәптәргә бәйле булуы ихтимал. Әлбиттә, ул да буга шул бозлавыкта инде моны хәзерге вакытта кар, һыулы бит, ямгыр, тайгак, асфальт бит инде. Бер һүз әйткәндә, гомумән игътибарлылыкты югалтмаска кирәк юлда йөрөгәндә. Үткән аҙнала Өфөлә һеҙҙең коллегаларығыҙ танытмаһыҙ йөрөгән үҫмерҙе туҡтатҡан. Бындай осраҡтар улар ғәҙәттә йәй көнө күп була торғайны, был юлы Өфөлә. Бына ошо осраҡ буйынса, гомумән ошондай осраҡтар йыш осраймы әлеге ваҡытта ҡалаларҙа? Әлбиттә, балаларман теркәленгән быйылғы йылда январьдан алып 97 балалар теркәленгән. Танытмаһыҙ руль артында ултырған балалар һаны 97. 97, әлбиттә, унан тыш 15 бала эскән булган инде рулдә. Үҫмерҙәр эскән килеш рулгә ултыра, танытмаһыҙ. Әлбиттә. Уларҙы нисек тоттоғоҙ? Рейдтар ваҡытында тотолдымы улар? Һәр бер инде рейдтар ғына түгел инде. Былай да эшләнгән ваҡыттарда игътибарығыҙҙы йәлеп итәләр моғайын, шулай бит. Гомумән, бына ошо эскән водителдәр тураһында, ул үҫмерҙәрме, әллә башҡаһымы, улар тураһында айырым һөйләшеү кәрәк. Бына ниндәйҙер статистика бармы, йыл башынан эскән килеш рулгә ултырған водителдәр һаны буйынса? Аҙна һайын госавтоинспекция, беҙҙең Башҡортостан госавтоинспекцияһы 100-дан ашу тирәһе эскән водителдәр тотолалар, теркәленә. 3, 5, 6 кеше тирәһе повторно инде. Ҡабаттан тотолған. Әйтегеҙ әле, бына был осраҡты нисек, ниндәй профилактик саралар менән иҫкәртергә була? Һеҙҙең рейдтарығыҙ был йәһәттән йыш үтеп торамы? Әлбиттә, рейдтар үтә, әлбиттә йыш үтә, ул да буһа пропаганда аппарат бит инде һәр бер саралар. Профилактика яҡтан мәктәптәрҙә һәм дә инде
бөтә булган учрежденияларда аңлату эшләре алып аңлату барабыз. эшләрен апарабыз. Ул да буга листовкалар тоже таратабыз бит инде. Ну, күп саралар. Видео пропагандалы видео эшләнә. Буларның барыһы ла әһәмияткә итеп әйтергә мөмкин. Тагы ла һеҙҙең ведомствоның аноним чат-бот бар. Ул шулай ук башҡаларҙан эскән водителдәр тураһында мәғлүмәттәр ҡабул ителә. Бына был ни тиклем әһәмиятле сара, файдаһы ни тиклем ҙур уның? Әлбиттә, мана чат-ботҡа күп где-то көн һайын бер 200-300 хәбәр килеп тора. Унда буга искән кешеләрде лә яҙалар бит инде, мына Башҡортостан халҡы ҡайҙа, ниндәй районда булған. Әлбиттә инде чат-бот беҙеңсә ул беренсе информация килә бит инде чат-ботҡа, һәм дә инде беҙҙең телефон доверие бар бит инде. Телефон довериеға чат-ботҡа күберәк яҙалар. Шуға чат-бот ул беҙҙең яҡтан асыҡ. Һәр бер кеше яҙа ала үҙенең проблемаларын, һәм дә инде күргән проблемалар. Юлда эсеп берәүһе сыҡҡандыр, может быть, рульға ултырғандыр. Ул тирә-яҡҡа хәүеф тыуҙыра бындай водитель, шулай бит? Күп, хәҙер бына беҙҙең күп кешеләр яҙып шунда ебәрә. Беҙгә үҙебеҙгә эшебеҙҙе еңеләйтә. Был беренсенән эшегеҙҙе еңеләйтә, икенсенән шул уҡ халыҡ өсөн был хәүефһеҙлек, шулай бит? Был тоже как профилактика инде. Кеше белеп тора бит инде. Хәҙер бына һәр минут төшөрәләр дип телефонға шуға ҡурҡытта инде дисциплиналай әйтергә була бит инде. Әйткәндә, дисциплина тигәндән яңы йылдан штрафтар арттырылды. Ҡайҙалар 70%-ҡа, ҡайҙалар 50%-ҡа арттырылды. Бына ошо штрафтарҙың күләме артыуы ул дисциплинаға килтерәме водителдәрҙе лә, йәүлеләрҙе лә? Минең уйлауымса килтерәлер тип уйлайым. Мин үҙем дә рулдә ултырған бит инде. Һәр бер кеше белмәй бит инде. Юлдарда күп камералар тора бит инде. Һәр бер тиҙлекте тикшереүсе, ҡараусы, белергә тейеш бит инде. Иногда килеп сыға бит инде юлда күрмәйһең камераларҙы ниндәй тиҙлектә барырға. Фото төшөрөп һеҙгә ебәрәләр бит инде. Бәхет хаттары килһә, инде икенсе юлы яйыраҡ үтәһең. Яйыраҡ үтәһең. Хәҙер шул ваҡытта штрафтар бит как бы әҙ бит инде. Буғайына бит инде. Күпме әйтергә? 250 булдымы, ясә 500 инде. Ваҡытында түләһәң. Ваҡытында түләһәң 250 бит инде. 250, минең уйлауымса 250 ул аҡса түгелдер тип уйлайым. Әгәр ваҡытында түләп барһалар шулай бит. Ваҡытында түләмәгәндәр дә бар бит әле. Шуға ла кеше күберәк юл хәрәкәтен боҙа бит инде. Минең уйлауымса был дисциплинаға килтерә түгел. Дисциплинаға килтерә. Ә шул уҡ видео күҙәтеү камералары? Әлбиттә инде күҙәтеү камералары. Кешенең беренсенән камера күреп, ҡурҡып, ипләп кенә бит инде бара бит инде. Тиҙлеген кәметә. Тиҙлеген кәметә. Һөйләшеп килһә, телефонын һалып ҡуя. Әлбиттә. Ҡайышында эләктерә. Әлбиттә. Бына әлеге ваҡытта ял көндәре яҡынлашып килә. Был ял көндәрендә көн матур булһа, кемдер сәйәхәткә сыға, кемдер яҡындарына, туғандарына ашыға. Ошо оло юлға сығыусыларға ниндәй кәңәштәр бирерһегеҙ? Беренсенән камералар, ҡағиҙәләр тураһында онотмаҫҡа. Беренсенән юл хәрәкәт ҡағиҙәләрен боҙмаҫҡа инде. Һәм дә инде үҙенең маршрутын төҙөргә бит инде. Әлдә булһа юл алыҫ булһа, маршрут төҙөп, ҡайҙа туҡтарға, баларман булһа, балаларын гелдә махсус креслола, ремень, үҙегеҙҙә. Мин дә мана ныҡ күреп ошо юлдарда юл транспорт ваҡиғаларын үҙем дә ҡурҡып гелдә йөрөйөм юлда. Гелдә алыҫ юлдарға сыҡҡан, гелдә таҡтырып, балаларҙы таҡтырып, ҡурҡа ғына барам. Йөҙҙән дә арттырмай, яйлап. Шуға ҡабаланмай, яйлап, имән-һау барып етергә. Юлдар хәүефһеҙ булһын. Юлдар хәүефһеҙ. Ҙур рәхмәт һеҙгә әңгәмәгеҙ өсөн. Хөрмәтле тамашасылар, Дәүләт автоинспекцияһы инспекторы Рифмир Хөснетдинов менән һөйләштек. Юлдарығыҙ имен булһын.
Рәхмәт.